Ok, hnub no kuj yog hnub zoo, yog hnub dawb hnub zoo, hnub dawb hnub huv ntawm peb tus Tswv Nuj Loob lub npe, ntawm peb tus Tswv uas yog tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb lub hwj chim, txoj kev hlub thiab txoj kev ncaj ncees. Yog li no peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus qhia tshab txhais me ntsis tej yam uas tseem ceeb rau peb lub neej txoj sia uas peb muaj nyob hnub no thiab yav tom ntej. Yog li ntawd tus Tswv yeej hlub peb haiv neeg Hmoob kawg nkaus li, nws thiaj li nqis ntsoos los hu thiab los coj thiab los qhia thiab los tuav peb Hmoob tes. Nim no peb thiaj li sawv los ua tim khawv rau qhov Vajtswv txib Vajtswv tus tub txib los kho kev tos Vajtswv lawm. Nyob rau ntawm Malakis tshooj 3, Vajtswv yeej qhia meej li ntawd. Yog li ntawd peb yuav coj nej los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Phau Tshwm Sim tshooj 21 no na. Hmo no kuv yuav coj peb los kawm saib rau hauv no. Ntawm no kuv yog fwm tswv zoo siab txais tos nej peb kwv tij Hmoob hmov tshua txhua leej txhua tus. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb heev, yog lub sij hawm rau peb sawv daws los kawm Vajtswv txoj lus. Nyob rau hauv teb chaws Amelikas ntawm no yog hnub tim 21 lawm, hnub tim 21 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020. Yog li no kwv tij phooj ywg, zoo siab txais tos nej sawv daws los ntawm peb tus Tswv Nuj Loob lub npe. Kuv hais tias peb tus Tswv Nuj Loob lub npe no mas txhais tau hais tias nws los sawv ntawm peb Hmoob, nws xaiv peb Hmoob ua nws haiv neeg, uas nws pheej hais tseg nyob hauv Vajluskub no. Yog li no, hnub no peb thiaj li yuav los mus tham txog Tswv Nuj Loob txoj kev hlub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv uas yog Vajtswv tus tub txib txoj kev hlub txoj kev los qhia. Hnub no kuv thiaj li sawv los ua tim khawv vim rau qhov tias peb tus Tswv rov los raws li nws cog lus tseg no na. Yog li no kuv yuav muab hauv Vajtswv txoj lus no coj los qhia rau nej me ntsis, nthuav rau mej saib, peb sawv daws saib ua ke. Ua ntej peb yuav los saib Vajtswv txoj lus ntawm no kuv yuav thov Vajtswv coj peb txoj hau kev tso, peb mam los kawm no na. Haleluyas ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, peb Leej Txiv tus muaj hwj chim kawg nkaus, tus uas tsim lub ntuj lub ntiaj teb, tus uas tsim txhua tsav txhua yam nyob hauv ntiaj teb no thiab saum ntuj ceeb tsheej huv tib si. Twb yog vim koj ua txhua yam rau tib neeg tau dawb xwb. Thaum pib ces neeg yeej nco koj txiaj ntsig tab sis ntev tuaj mus neeg thiaj li nrauj koj tej txiaj ntsig. Neeg moj txeej vwj khawv los koj yeej tseem hlub rau lub ntiaj teb no. Tus neeg ncaj ncees los koj yeej tseem hlub, tus neeg siab phem tsis ncaj ncees los koj yeej tseem hlub huv tib si. Yog li ntawd tus Tswv ua koj tsaug. Lub sij hawm no nyuam yaus yuav los nyeem koj txoj lus rau koj haiv neeg Hmoob kawm nyob rau saum ib nta ntuj raws li koj hais tseg, thiab nyuam yaus yuav ua tim khawv rau lub ntiaj teb tib neeg nyob thoob plaws qab ntuj no. Tom ntej no mus neeg yeej yuav muab peb tej lus uas koj muab rau niam nkauj ntxawm los qhia rau peb ntawm no coj los tshab txais lus Hmoob ua ntau yam lus. Yog li lub sij hawm no nyuam yaus thov koj tus Tswv, thov koj pab kom nyuam yaus yuav nyeem tau koj tej lus ntawm no raws li koj lub siab nyiam, thiab yuav muab txhais yam uas neeg ntiaj teb tsis tau muab coj los txhais, coj los qhia rau koj haiv neeg koj cov me nyuam, kom Hmoob txawj txo hwj chim tig rov qab los cuag koj, kom Hmoob lub pob ntseg yuav to qhov hnov lus, kom Hmoob lub siab yuav tawg plhawv ua lub siab txawj ntse, khaws tau koj tej lus txawj ntse, kom muaj paub koj lub suab hais tias koj yog tus Tswv yug yaj tseeb tiag. Yog hais tias Hmoob yeej yog koj cov me nyuam yaj tiag li koj hais tseg, thov koj pab kom Hmoob yuav txawj txo hwj chim tig rov qab los cuag koj, kom Hmoob tsis txhob poob rau txoj kev txhaum lawm, Hmoob tsis txhob ntxeev siab rau koj ntxiv lawm. Es zoo siab ua koj tsaug kuv tus Tswv. Yog li kuv thiaj li thov muab lub sij hawm no mus rau lawm yav tom ntej coj los fij tso rau ntawm koj tus tswj tus coj tus kav kuv, los pab kuv, kuv yog koj tus me tub qhe ntawm no. Yog koj yuav muab Tswv Yexus cov ntshav los ntxuav kuv, koj muab Tswv Yexus cov ntshav los rhuav tshem kom tej kev phem kev tsis ncaj ncees uas dab Ntxwg Nyoog txoj kev tab kaum kom yuav puas tsuaj puas ntsoog tawm mus, txhob tav nyuag yus txoj hau kev. Zoo siab ua koj tsaug. Nws thiaj li thov no muab fij rau ntawm koj ntawm Vaj Leej Txiv Vaj Leej Tub Vaj Ntsuj Plig tus Dawbhuv, thiab tuav tus Tswv Yexus Khetos lub npe thov. Haleluyas. Amees. Ok, yog li no no peb yuav los saib ntawm Tshwm Sim tshooj 21 no na yom, Vajtswv hais li cas rau peb tib neeg ntiaj teb lawm. Nyob rau ntawm Tshwm Sim tshooj 21 no na, tom qab ntawd kuv pom lub ntuj tshiab thiab lub ntiaj teb tshiab, lub ntuj qub thiab lub ntiaj teb qub twb ploj tag lawm, thiab dej hiav txwv los ploj tag ib yam nkaus. Thiab kuv pom lub nroog dawb huv uas yog lub nroog Yeluxalees tshiab los ntawm Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej los. Vajtswv twb tu lub nroog ntawd txhij cia lawm, ib yam li tus nkauj nyab tu cev tos tus nraug vauv. Kuv hnov ib lub suab hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj hais tias, Nim no Vajtswv twb los nrog tib neeg nyob lawm, nws yuav nrog lawv nyob, lawv yuav ua nws tsav tib neeg, thiab nws yuav nrog lawv nyob thiab yuav ua lawv tus Vajtswv. Nws yuav so lawv tej kua muag huv tib si mus, tej kev tuag, kev ntxhov siab, kev quaj ntsuag thiab kev mob kev nkeeg yuav tsis muaj ib zaug li lawm. Tej uas sawv daws ib txwm muaj los twb ploj tag lawm. Tus uas nyob saum lub zwm txwv hais rau kuv hais tias, Nim no kuv yuav tsim dua ib puas tsav yam tshiab. Thiab nws hais dua rau kuv hais tias, Koj cia li sau tej lus no cia, rau qhov tej lus tej no yog lus tseeb thiab tso siab tau. Thiab nws hais tias, Tav tiav lawm lauj. Kuv yog Alafas thiab yog Omekas, kuv yog lub hauv paus thiab yog lub ntsis. Amees. Yog lawm, Vajtswv yeej hais meej lawm na yom. Peb sawv daws yeej paub tias Vajtswv tsis tsim dua yam tshiab los lawm na. Hauv qab no los Vajtswv yeej hais tias Vajtswv yuav tsim ib puas tsav yam tshiab huv tib si. Ho saum toj ntawm nqe 1 no los Vajtswv yeej qhia meej hais tias lub ntuj tshiab thiab lub ntiaj teb tshiab, lub ntuj qub thiab lub ntiaj teb qub ploj tas lawm, thiab dej hiav txwv los tseem ploj lawm thiab. Mas tib neeg yeej tsis to taub cov lus ntawm no na, cov paj lug no. Yog li peb yuav los txhais me ntsis tej yam uas nej tib neeg ntiaj teb no lawv yeej tsis tau muab los qhia peb sawv daws. Tsuas yog Vajtswv tus Ntsuj Plig tub txib uas Vajtswv hlub tshaj plaws, yog Yexus Khetos, yog nim no Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Kuv yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Yog li ntawd, nws thiaj li qhia meej meej li no hais tias yam lub ntiaj teb qub los ploj lawm, lub nroog Yeluxalees qub los ploj lawm, yuav yog lub nroog dawb huv thiaj li yuav muaj los xwb lauj. Yog lub nroog dawb huv, yog lub nroog uas los Yeluxalees uas tshiab uas los ntawm Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej los no lauj. Yog li ntawd, tus twg thiaj li to taub thiab thiaj paub txog hais tias nws yog leej twg, nws nyob qhov twg, nws los qhov twg los. Leej twg kom nws los txog lawm, nws loj hlob tuaj lawm, nws ho yuav sawv los ua hauj lwm dab tsi? Tsuas yog Vajtswv thiab Vajtswv tus tub txib nkawd thiaj paub txog txhua yam hauj lwm. Yog li peb thiaj to taub hais tias niam nkauj ntxawm thiaj li yog tus uas los qhia txhais Vajtswv txoj lus, txhais ib kab rau ib kab, ib nqe rau ib nqe, ib los rau ib los. Nyob rau ntawm Yaxayas tshooj 28 nqe 9 mus yeej hais meej, yeej hais meej nws nqe 9 mus txog rau nqe 12. Nws yeej hais meej meej li ntawd rau peb hais tias Vajtswv yeej yuav los qhia Vajtswv txoj lus. Tau peb hais tias Vajtswv yuav rov los qhia Vajtswv txoj lus, nej puas to taub? Nws cov Hmoob uas tsis to taub tseem cem hais tias, hu, nkauj ntxawm tseem hais tias nkauj ntxawm yog Vajtswv thiab, yog cov nyuag neeg zoo li peb xwb los ho. Yog kawg, koj pom nws qhov muag ces zoo li peb xwb tiag. Tiam sis koj twb tsis to taub hais tias leej twg thiaj li yuav los coj thiab ua raws li Vajtswv txoj lus thiab thiaj li muaj laj lim tswv yim txawj txhais Vajtswv cov lus ib kab rau ib kab, ib nqe rau ib nqe, ib los rau ib los, lub ntsiab lus tawm los. Leej twg ua tau li ntawd? Cov neeg ntiaj teb no nej puas muaj ib tug pom ua tau? Dag xwb sav. Lawv hais tias lawv kawm scholar kiag es yeej kawm tiav kiag li lawm no los lawv tsis txawj txhais, lawv tsis paub txhais Vajtswv txoj lus ib zaug li, rau qhov lawv dag sawv daws xwb. Vajtswv tsis tau muab qhia tswv yim rau lawv, lawv txhais tsis tau. Mas yog li no, peb thiaj li to taub tias peb niam nkauj ntxawm nws thiaj los ua tes hauj lwm uas Vajtswv hais tias yuav los txhais kuv tej lus ib kab rau ib kab, ib nqe rau ib nqe, ib los rau ib los rau nej. Mas Vajtswv txoj lus yeej qhia meej rau peb sawv daws lawm na. Leej niam nkauj ntxawm tes hauj lwm yeej mus raws li Vajtswv txoj lus, peb ua tim khawv li ntawd. Thiab nws yog lub nroog dawb huv los ntawm Vajtswv lub zwm txwv los no lauj. Yog li ntawd, peb pom hais tias Vajtswv yeej hais meej los saum ntuj ceeb tsheej los na. Yog puas yog? Lub nroog Yeluxalees tshiab ntawd mas los ntawm Vajtswv los tiag tiag li. Yog li ntawd, yog ua cas ho hais tias yog niam nkauj ntxawm? Vajtswv cov lus hais tias lub nroog dawb huv no, tsis muaj neeg paub na. Tsuas yog Vajtswv tus ntsuj plig thiaj paub Vajtswv xwb na. Tsuas yog Vajtswv thiaj paub Vajtswv tus ntsuj plig xwb na. Tsuas yog Vajtswv thiaj li pom zoo muab rau Vaj Ntsujplig los qhia xwb na. Tswv Yexus thiaj tias yog kuv tsis mus mas tus pab tsis los, kuv mus lawm mas tus pab yuav los na. Tshuav ntau yam kuv tseem yuav qhia rau nej tab sis nej yuav ris tsis tau. Vaj Ntsujplig los nws yuav los qhia txhua yam uas kuv tsis tau muab qhia rau nej. Yog li no nws yuav los qhia kuv tej lus txhua lo lub ntsiab thiab nws yuav nim no los qhia tej nws hnov thiab nws pom thiab nws yuav qhia tej xwm txheej uas yuav muaj los rau yav tom ntej no. Nws tsis qhia raws li nws lub siab nyiam kiag li na. Tswv Yexus hais li ntawd. Tam sim no leej twg thiaj los ua tes hauj lwm ntawd na? Leej twg twb ua raws nkaus li Vajtswv hais ntawm no lawm. Es kom peb, nej thiab peb to taub, txawm yog cov nyuam xib fwb tom tshawj, txawm yog yuav yog neeg dawb neeg dub, txawm yuav yog neeg tag nrho ntiaj teb no yuav hais tias peb ruam, peb tsis paub qab hau dab tsi, peb tsis txawj txhais Vaj Lug Kub no los tsis mob peb siab, peb tsis nyuaj siab, vim muaj tus pov thawj hlob los ua tim khawv, vim muaj tus Tswv uas yog Leej Txiv uas yuav los txiav txim thiab ntes tus dab ntxwg nyoog kaw. Yog li ntawd peb thiaj li tsis nyuaj siab txug neeg ntiaj teb tej tswv yim phem uas los txob thuam luag yus. Qhov lawv thuam li ntawd twb yog lawv thuam lawv tus vaj tswv uas yog peb Leej Txiv Nuj Sim Looj. Tsis yog lawv thuam peb tus kheej li tam sim no kuv xwb, lawv thuam lawv tus tswv nyob saum ntuj ntag na, vim peb ua tim khawv xwb. Peb tsis khav tias peb yog vaj tswv no rau lawv na, es lawv thuam es yuav raug peb na. Peb txhob khav li ntawd, peb tsum khav ntawm peb tus Tswv tes hauj lwm, peb khav ntawm peb tus Tswv uas nws hlub Hmoob es nws xub xub hu, Hmoob yog tus uas tuag es xub xub sawv los cuag Vajtswv saum ib nta ntuj. Nyob ntawm 1 Thexalaunikes tshooj 4 ntawm nqe 16 mus txog nqe 18 na, hais meej li, cov neeg ntiaj teb no lawv muab ntig lawv muab ntxeev hais tias Yexus tsis los rau hauv ntiaj teb no, Yexus nyob saum ib nta ntuj xwb. Lawv twb tsis nyeem kiag nqe Vajluskub, twb tsis tau hais tias Yexus thiab no na, lawv tseem ntxiv lus rau lawm thiab ne. Nqe Vajluskub tiag tiag yog hais tias thawj tim tswv Mikhayees na, tus thawj tim tswv no ces yog tim tswv Mikhayees xwb na, los hu nrov nrov, nws lub suab hu nrov nrov saum ntuj tuaj no. Yog li ntawd, qhov no yog qhov uas kom nej thiab peb to taub li no. Nej yuav raug dab ntxwg nyoog cov tub txib yuav los thuam lawv los luag nej, yuav npav muab nej hlawv, yuav npav muab nej tua los tsis quav ntsej. Es hnub ntawd nej thiaj yuav dim, peb thiaj yuav dim. Rau qhov nej thiab peb yeej pom tias Tswv Yexus Naxales tus uas los tuag theej txhoj ntawd na, nws cov thwj tim yog 12 tus thwj tim na, lawv txawm yuav muab hlawv kiag los lawv yeej tsis ntshai li. Thaum kawg lawv hlawv tsis tuag tsis kub hnyiab li, lawv ntshai dhau, lawv thiaj li tias, Ub, niag Yauhas no cia muab nws coj mus pov tim koog pov txwv es kom nws mam tuag tshaib es nws mam tuag mus xwb. Peb tua los ntshe tswv ntuj yuav muab peb tua thiab. Lawv thiaj li coj nws mus kaw pov tseg rau tid kom nws tuag nws xwb. Tseem ua rau Vajtswv los qhia Yauhas sau phau tshwm sim tawm los thiab. Nej puas paub? Yog li no peb paub hais tias peb tus Tswv yog tus tseeb na, nws coj thiab nws ua thiab nws qhia thiab nws yog tus ntaus thawj hlo. Tsis yog yuav dag li cov neeg ntiaj teb no uas peb pom na, es thaum peb los rau hauv tshawj na qhia rau nej na, yuav dag tias kuv nim yog tus thawj xib hwb, kuv nim yog tus thawj coj, kuv nim yog thawj txwj laug, tab sis dag xwb twb tsis ua thawj li. Qhov no es lawv tseem cem tias peb niam nkauj ntxawm yog tus dag mas peb haj yam to taub hais tias cov neeg dag mas nws yeej lam tau lam hais lus tsis muaj puas muaj ntsis, ces peb tsis mob siab li no na. Ok, qhia rau nej na. Yog li ntawd, ntawm nqe 3 no thiab tias, kuv hnov ib lub suab hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj hais tias, nim no Vajtswv los nrog tib neeg nyob lawm. Vajtswv twb hais yuav luag qhia kiag na, meej npaum no na, hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj no na. Yog li na, lub suab hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj yog leej twg? Tsuas yog Vajtswv tus tub txib thiab na, yog peb leej niam nkauj ntxawm na, thiaj hu nrov nrov saum Vajtswv lub uas nroog dawb huv, Vajtswv lub zwm txwv, Vajtswv lub roob Xi-oos tuaj hais tias, nim no Vajtswv los nrog neeg nyob lawm. Cov lus no ne tsis yog paj lug na, cov lus no yeej hais meej meej li ntawd na. Qhov lawv txhais tsis tau yog qhov tias hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj xwb. Qhov ntawd yog qhov lawv txhais tsis tau, yog tsis paub tias nyob ntawm Vajtswv lub zwm txwv yog leej twg. Yog li ntawd, yog Vajtswv tus ntsuj plig, yog Vajtswv lub zwm txwv, yog leej niam los rau hauv lub ntiaj teb no lawm, nws yog leej niam, nws los yug ua neeg lawm, nws thiaj li sawv los ua tim khawv qhia nrov nrov hais tias nim no Vajtswv los nrog neeg nyob lawm. Vajtswv ces muaj ob tug, ib yog Tswv Nuj Loob na, tus ob yog peb leej niam nkauj ntxawm na. Rau qhov nws yog tus uas Vajtswv hais tias kuv tus tub txib uas kuv hlub kawg nkaus, kuv hlub tshaj plaws. Yog Vaj Ntsuj Plig thiaj li yog tus Vajtswv hlub tshaj plaws xwb, qhia rau nej. Tiam sis Vajtswv yeej tsis hais lus li neeg ntiaj teb hais, tus tub no ces yuav yog tus txiv neej xwb. Vajtswv tias kuv tus tub uas kuv hlub na yog txhais tau tias poj niam txiv neej los yog tus me nyuam ntawm Vajtswv na, Vajtswv muab tso los yug ua neeg na. Vajtswv yeej hais tias kuv tus tub no na. Yog li no thaum Vajtswv los qhia txog Vajtswv lub tswv yim rau tib neeg, nej tseem luag ha ha, neeg ruam neeg vwm. Tab sis ob peb hnub Vajtswv tawm los na, Tswv Nuj Loob tshwm plaws nws lub hwj chim los nthe nqho rau lub ntiaj teb no yuav kom nws yuav muab txhua yam hloov dua tshiab, ho ntuj qub teb qub na Vajtswv yuav muab tso pov tseg mus tag, yuav ploj mus tag lawm no na. Thaum ntawd na koj yuav khiav li cas koj thiaj khiav dim. Tam sim no peb ua tim khawv mas koj luag kawg, koj muaj plhus kawg yog. Nco ntsoov hais tias peb tus Tswv yeej yuav khaws nej cov ncauj lus, yuav khaws peb cov ncauj lus los ua pov thawj tim khawv tag, nws thiaj hais tias nws ua rog ncaj ncees, nws thiaj hais tias nws yog tus ncaj thiab tseeb xwb, nws tsis dag ib lo tsis ntxo leej twg li. Txhua yam nws tau hais tawm lawm ces yeej koj yeej tau ua, kuv yeej tau ua mas nws thiaj hais xwb. Yog koj tsis tau ua mas nws yeej tsis lam ntxeev hais tias koj ua phem koj ua txhaum li lawm. Luag tsis tau hais, luag thiaj tis luag lub npe hu hais tias tus ncaj thiab tseeb nyob ntawm Tshwm Sim tshooj 19 nws nqe 1 ntawd mus ntag. Yog li no kwv tij phooj ywg, kom nej thiab peb yuav tsum nco ntsoov tiag tiag li, es peb tsis txhob ua xyem xyav lawm no na. Mas Vajtswv yeej hais nrov nrov tuaj lawm, yog leej niam nkauj ntxawm yog tus hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj na. Yog ua cas hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj? Nws lub qhov ncauj hais kiag ntag, nws twb yog Vajtswv lub zwm txwv ntag. Yog li ntawd qhia rau nej ua Vajtswv tsaug. Thov kom nej to taub li no nej thiaj li yuav ntseeg tiag tiag, nej thiaj li yuav tsis ua xyem xyav, nej thiaj yuav tsis ntxeev siab, nej thiaj yuav tsis rov qab muab Yexus Khetos ntsia rau saum ntoo khaub lig ib zaug ntxiv. Nej puas to taub lo lus Yexus Khetos thiab lo lus Yexus Naxales? Yexus Naxales yog lub cev uas los tuag theej neeg lub txhoj hais tias ib tug tib neeg tiag tuag Vajtswv tsa tau sawv rov qab los. Qhov Vajtswv ntawd yog leej twg tus tsa sawv rov los na? Hauv Vajluskub qhia tias Vaj Ntsujplig los tsa Yexus Naxales sawv rov qab los no lauj. Txhais tau tias Vaj Ntsujplig yeej yog Vajtswv thiab no na. Kom nej to taub li ntawd. Vajtswv los yeej yog Vaj Ntsujplig thiab. Yog li ntawd, kom nej pom thiab peb pom li no, peb thiaj li yuav tsis nyuaj siab rau tej tib neeg siab phem lam tau lam iab liam cem thuam neeg li ub li no kom yus ntshai. Txhob mus quav ntsej txog cov tswv yim tsaus ntuj ntawd kwv tij Hmoob. Yog li no, yog nej nkag siab lawm ces kuv yuav muab qhov no qhia li no xwb. Lwm lub sij hawm kuv mam ho qhia dua lwm tshooj ntxiv tuaj rau nej thiab. Ua Vajtswv tsaug, kuv yuav thov Vajtswv xaus rau lub tshooj ntawm no. Haleluyas, ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv tus muaj hwj chim kawg nkaus, ua koj tsaug uas koj tseem tuav peb txoj sia lub zog tau los nyeem koj txoj lus xa tawm rau saum huab cua ib nta ntuj no, thoob plaws rau lub ntiaj teb qab ntuj no rau koj cov me nyuam uas nyob lub kaum roob kaum hav twg, nyob lub tsev twg, lub zos twg, lub teb chaws twg los kom sawv daws yuav tig pob ntseg los noog thiab sawv daws yuav nkag siab to taub, yuav tig rov qab los cuag koj ib yam li peb los cuag koj lawm os kuv Txiv Nuj Sis Loob tus muaj hwj chim loj kawg nkaus. Yog li ntawd kuv thiaj li thov muab txhua yam no tau hais no lawm. coj los fij rau dua ntawm koj tus tswj tus coj. Yam tsis yog thov koj muab lauj thau nrhem mus, tsis txhob pub paug rau neeg lub hlwb. Tiam sis yam uas yog koj seem yog koj tug, thov koj yuav pab kom txhua tus yuav nkag siab to taub kom yuav tawg paj txi txiv rau koj rov qab los qhuas koj. Zoo siab ua koj tsaug kuv tus Tswv. Kuv thiaj li thov muab xaus tso tseg rau txij ntawm no, muaj sij hawm tom ntej mas rov tuaj hais ntxiv. Yog li peb thiaj li ua koj tsaug tuav peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe ua koj tsaug. Amees.